Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. APHLC klembangphu Rajen Timung aphan Stephen Phangcho lamki kepaklang aputhak Rajen Timung pen lamvoi kipipon. Lasonsi kedamtang arni Rajen Timung abang Stephen Phangcho along tangka lakh throk choramdet pusi alangliphan Stephen Phangcho pen pherangke amei phapon ahut lamthe paklangponlo. Laso aputhak non Rajen Timung pen pherangke amei phaponsi lamthe voiponlo, tangte Rajen Timung pen pherangke amei along kaningjepon along lamthe kevoipon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News. I media akorte do-an aphan, nanglitum aphan nangchopha ateng pen kevang apot akiru piparpiklo. Neli pini nanglitum aphan nangchopha alamthe ke lahelo. Patumi dik, Stephen Phangcho pu neli birodhi lapen party alamthe ajahak alam kaningje do. Laso aputhaksi neli Karbi Anglong arat angkangpi do-an aphan isi lamklar mate kepachini kangtung. Laso pen ajoksi nanglitum aphan phaponlo. Kechengsi lake, alangli paklangpon labangke APHLC asong pen ne kache-o ke Rajen Timung ajoine pusi Stephen Phangcho abang alangli nanglitum media hoi pen neli birta lo. Patumi neli labangso alamthe birta puthot neli lam paklar dunji pulo setame neli Diphu pen angtan dam nangkok amatsi neli tongsekot abang neli pidun thekthedetlo. Tame pini puthot ako nanglitum aphan nangchophalo. Lahelo, alangli nelitum along, MAC election ahut alangli vanglo neli along. Vang pen neliphan pharo krepho ne suri hini ne jangthu chethai noi pu halaso ahut nangrapdun. Pen ahem konat lone, kodak asor ne labangke neli ta halaso ahut ke MAC election ahut monit dopik apotsi neli ta chinine. Setame aphi abangke MP election ahut aphrang abangke ilitum klemrappetlo alanglitum pen. Amatsi keklem kedam kadokave klemrappet damrappetlo, amatsi kam isi hini ta choklempon nang, ahoklo labangke. Alangli nohok pen tame Ramrong pen setame alangli lakh throk atangka vanlo. Pen ilitum klemrappetlo, lapen a business ta chingthurthedetlo, ale avedetlo, loss choklo. Loss chok pu setame alangli neliphan nangpulo, neke laso atangka ke bang pensi vang, neli ingjir pen pusi neliphan nangthanlo. To tangte pusi neli kechengsi alangliphan cheque tokdunlo, lakh isi neli cheque pilo. Laso pen aphi, pipon chet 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 si neli lakh phli ra, 4,80,000 bak nelitum pilonglo. Lapen kipilongle dolang. Setame alangli kopi a-intention lone, hadak kachethan nanglitum media athengno abangke keso ahut nanglangledet. Keso ahut neliphan nang-ardik phliphledet, Rajen Timung ke pu. Seta birta kelong pen amatsi nelitum alangli sodet pulo. Neliphan ta nangpachinilo. Amatsi nelitum, neli CC a-president hoi pen, neli secretary aphan neli hukum pisi, Stephen Phangcho sodet apotsi itum sekai isi hini vet tame cherapdun nang pusi neli constituency a-secretary Anthony Timung aphan neli hukum pisi alangli group along upload lo. Lapen alangli sodet pusi ilitum asar J.I. Kathar ta neliphan nangpachinilo, suri hini ne alangli ta rapdunlo. Neli ta alangli sodet pusi neli ta mentune pharo pho, mentune suri isi lapuson pidun longlo. Lapen Bikram Hanse ta neliphan birta nangpilo, alangli keso pu pen ajok alangli ta suri nerkep ne atangka pidun longlo pusi alangli nangchethan. Lapen hala group along kipi pen rat atum alangliphan kopi pu tong sekai si hini pidun un-edetlo ne labang neli buji je chininedetlo. Setame alangli keklem kedam kachipiduk lapen neli ko-an kekhoros kadokave pu alangli hadak nanglitum media athengno ningjelo. Si chorolo alangli keklem kedam chipiduk-o kalang ahok. Klem rapet dam rapetlo. Setame alangli inutvet kalilo kachipiduk ke. Hala PS committee along, hala rong along PS committee a president secretary atum anta kachipiduk soso kali. Halatum thenglo han chojor chok. Sodet ahut, un-edet ahut, halatum jok aphan pati na thai avelo. Athema APHLC party ke lake netum non amat ke council itum chari longlelang. Non alangli keso kechelang pen Dimapur alangli keso chelanglo, lapen haladak hospital along ajahak fees jitu niki bill kele, halabangso bill kepe un-e pen ajok Tuliram Ronghang si alangliphan rapdunlo pulo. Lake jok leso setame APHLC amonit leso, Congress amonit leso, ASDC amonit leso, BJP amonit leso, CPIML amonit leso ta council kechari atum ke lake amethang atangka kalilo. Government atangka lo. Inut CM pulote lake Karbi Anglong a CM lo pusi lake ajat a party aphan rap melo. Athe alangli jongjong tangka kali mati. Government atangka ke mati. Non lasi jasemet neliphan nangpulo, arpu nangpekponei pulo, alangliphan nelitum chingvailo. MAC election ahut an ke alangli ke Lumbajong along voter ID avelang. Athe alangli Lumbajong asor kali. Lapen alangli methang mata nangchethan neliphan, ne MAC election ke nangphan vote nangjok longledetlo. Neli pulo, nang ante voter ID cheselam non. Cheselam det non, MP election ke nang ta vote jokdun nang. Si non kijani non cheselam ta hailo mene. Seta khei longri jok vanai pu pen amen pen ajok. Nelitum ke alangliphan, alangli nanghang finance secretary neliphan nangpek pulo. Seta finance secretary ke already nelitum ke appoint ta. President hai ta ke appoint ta, secretary ta ke appoint ta. Ne pulo lasi, nang non IT anat, IT cell anat, a secretary nang klempon non charlipon tha. Non mirakrak angko ke nang charlidun tha. Pusi neli IT cell a secretary nelitum Diphu LAC constituency throk a president secretary aphan nelitum pangrumsi nelitum alangliphan IT cell a secretary pekponlo. Lapen ajahak alangli klemrapet, damrapet akorte atum pen kachetonte ason setame neliphan ajahak angbong along complain penang anang pele. Ta neli lahai ke thang alam ta neli chur-e lapen dinde. Muthe klem peme nang, dam peme nang, itum khei apharman apotsi, itum chesong rapet nang pusi, la-an ta nelitum chethan chepere ponbomsi dam ponbomlo. Purthimi kungri aphan Ruptalin mate ingdeng 25 kechok karcho. Kedamtang 2001 sengkan pen Purthimi kungri aphan karcho. Purthimi kungri hemphi karcho adovan pen chepatirpi ponsi vangbom dambomsi pining 2025 asengkan anke ingdeng 25 mate Ruptalin karcho angdeng an nanglelo. Bangso karcho amei kedamtang Arkoi niphai 18 arni pen pangcheng ponsi Arkoi niphai 20 arni abangke nitur nijang nirep nihang Karbi Anglong kedo-an arat pen Purthimi kungri aphan karcho ajaimek pedoponlo. Alanglitum pen akemang ke Karbi Anglong Hemprek apharman, longri apharman, khei apharman, jutang dhorom apharmansi Purthimi kungri akengri kardom kardi milur kekai pensi chesongponlo. Lapen thu alanglitum ke akeng pen kedamlok du pharo isi sose rat atum charting chen mate Purthimi Kungri aphan archo ponlo puta Purthimi Kungri Hemphi Karcho adovan amaiphu Bijay Sing Hanse pen ningje. Lapen pining an ingdeng 25 mate Roptalen karcho kepedo pon along aputhak bidisar Birendra Hanse pen pachini ponthu. Anparta Purthimi Kungri aphan kopi apotsi kardom kardi ponma aputhak klardak pen Gurupi Sika Hansepi pen pherangke atum aphan nangpachini dunthu. Ke amondir kecheng ke 2001 arni aningkan masi kecheng. Ningkan 15 anlo. Ansi ladak ningkan 15 arta pengen sentel atum ladak aningkanvang ke nangson Mahajagya pati, ladak pining ladak ta Mahajagya patilo. Laso kepati ba ke la Karbi atum aphan bala nangke kedo atum an setame Sri Ram ajakong pen Karbi aphan ta lapan se jakong haram nangpite, methang adhorom, methang jutang, methang thai alongri aphan kekhang jima. Laso kabisas pensi, kai ka mane ladak aningkanvang la Purthimi Kungri pi pen ason jagya tirpi enpon diti, lasi pining ladak ta tirpi enpon thulo. He Arnam Sri Ram ajakong ason thot akangtang ke mane pirthe athak avelo. Laso kabisas si dan ka Karbi atum ta lasi lahai Purthimi Kungri pi ahin pen ke patirpi ponbom, lasi rat atum do-an ta khei do-an seta Karbi atum do-an setame ladak le nangchetongdun nangcheheridunte Karbi atum ta Hemprek along dam prang ma puta kematha ponsi kaiketa Arnam aphan chordom bom. Assam angkangpi Bordoloi Trophy Tournament apharman Amri Chinthong United FC atum pen team jersey, official jersey lapen tracksuit akimi kangpu pon. West Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Birsing Key Community Hall along Assam Highest Bid Bordoloi Trophy Tournament along kachepatedunji aphan pura Amri Chinthong United FC atum pen niphai 16, Phaikuni 2024 arni amahang pathek ponlo. Lasonsi pini niphai 20 Arkoi chiklo 2025 aningkan arni official jersey ingpu ponlo. Labangso along Amri Chinthong United FC maiphu Winchester Ingti lapen kongchunbang Borkiri Singnar atum pen mei chepengpu ponsi alihi kepachini ajai mek deng ponlo. Labangso along kachetongdun lake KAAC EM Deophing Maslai, Amri Mandal President Anthony Kramsa, Amri LAMPS Chairman Bikhen Ronghi, Amri BJP Mandal Ex-President Sabendra Ronghi lapen kaprek kethe keding atum chetongdun. Labangso along KAAC EM Deophing Maslai pensi Amri Chinthong United FC official jersey ingpu ponlo. Labangso Bordoloi Trophy lake All Assam kadokave 35 Revenue District atum pensi chepate ponpo puta pherangke atum athengno nangpachinidun. Angton alam kachiniji aphan KAAC EM Deophing Maslai, ACUFC amaiphu Winchester Ingti lapen ACUFC kongchunbang Borkiri Singnar atum along penle lamthe arju ponlonang. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Amri Chinthong Football League, laso club, junior club pu, Sing pen kedamtang chiklo latum press meet apilo lapen pongpon-elo. Pini labangso a-jersey lapen official a-jersey lahai kangpu aputhak nangli kevang pen nangli ketheklong lapen nangli kopisi Amri Chinthong arat aso atum aphan pachini kangpu. Ning aronglo, pini dak Birsingki Club along Amri Chinthong United Football Club jersey officially ingpu longlo. Lapen ning arong thulo athema labangso Amri Chinthong Football Club non Assam along Bordoloi Trophy tournament chengpo pulo 29 pen. Lasi West Karbi Anglong ta isi zone along pori do. Labangso zone pen dak Amri Chinthong pen ta isi United Amri Chinthong Football Club si senglo. Lasi pini officially la jersey ingpu longlo lake neta kapailo pulo. Lapen ke isi lake isi golden opportunity lo itum inglong so rong arlo kedo itum youth atum labangso eri chance opportunity kelong ke. Karon Bordoloi Trophy ke Assam along ke lake highest trophy lo. Labangso highest trophy along ta itum youth atum mane kapathuji apharman la ana chance kelong ke lake isi kapai lo pu nangpo. Lasi ne ning arong lo, latum aphan ne Arnam ahirjume kehangsi latum jate mane itum Amri Chinthong pen ta labangso trophy along mane angsong an in the field of sports latum dam unji aphan ne Arnam ahirju hangpisi ne latum aphan do. Latum pini kehang ta ne chuparlo.